Pharlongbi Ingti ahem asor Karlitang Khimika Rongpharpi ningkan 32 kechok ahut delivery case pen arong chevoi pontanglo. Pharlongbi Ingti ahem asor Karlitang Khimika Rongpharpi ningkan 32 alangli delivery case oso mahang kethek akeso lapen kaprek kaprek akeso kedo ajok se kachelang ahem along pirthe pen che-o pon nangkoklo. Karlitang Khimika Rongpharpi pirthe along aporpe pen arong kachevoi ahut ahem asor Harlongbi Ingti lapen asopi Alir Ingtipi ningkan 18 lapen adon arap atum aphan chepamo kangnanglo. Harlongbi Ingti Paklangso Kathar Ingti Gaon PHED retrofitting PWSS scheme alongsi Jal Mitra asai choklemdunbom. Bonta Jal Mitra choklemdunbom tame achiklo jonvang abainong kelong ponpelang pusi pherangke kahumridam ahut birta nangpidun. Jal Mitra abainong longbomlo pu asonte se kachelang aphan asap akerap longpon un tahaiji pu ningduk chepaklangpon. Harlongbi Ingti, Riso Ingti Kathargaon lapen Sanjay Timung lapen Bir Babu Singh atum pen kepachinipon non prapjin pen Karbi Anglong along PWSS scheme asai klembang Jal Mitra atum aphan achiklo bainong kipiver unji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningripon. News Desk Report, North East Inglong News. Neli men ke Harlongbi Ingti, neli kam choklemdunbom adim abangke PHE department ahin alongsi Jal Mitra akam chejokdun, tame Jal Mitra akam klemdunbom tame. Arong mena arong lo? Arong abangke dak Paklangso Nongvan. Paklangso mane Nongvan he, lasi dak choklemdunbomlo. Labangso a-JJM along ke rong kam hadi keparlo lo nangli lang kipi along ke? Lang kipi bom mate rong pho aphansi parlo he. Tame rong pho ta long longlap pateng lo. Tame alang kipi nang abangke adap aning samna pinang. Tame abainong abangke longledet ayalo tia. Tame pini arni abangke neta mane ining duk ma ining dukpik alam the vangjilo. Ta pini neli hem abangke kesung phodoklo ya. Tame aphrang pen laso akam klem pen abainong long asonte, hem sor aphanta keso chelang-i long ma pusi sorkar aphanta ne choningrilo. Lasi akam klem abangke ningkan pho ta klem thu tahai po, tame abainong longle pena, tame akam abang klem nangbom. Abangke neta koson ma, ya lo lasi kadokave sorkar atum aphanta, sar atum aphan, press media atum aphanta lasi kosonsi laso abainong palong ma pusi nangtum aphan choningrilo. আহি এওঁ মানে আমাৰ এইটো পাকলাংচ PHE ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জলমিত্ৰ হয়। আৰু আমি নিজে জলমিত্ৰ আছোঁ আৰু সিহঁতৰ ঘৰত মানে কিবা এটা ফেমিলিৰ ঘটনা হোৱাৰ কাৰণে আমি চাব আহিছোঁ, তেখেতৰ ঘটনাটো কেনেকুৱা কি হৈছে। আৰু হোৱাৰ পিছত আৰু মানে কথাটো এতিয়া এই প্ৰব্লেম বহুত, সিহঁতৰ প্ৰব্লেম মানে এতিয়া বেমাৰ আজাৰ হ'লে এতিয়া জলমিত্ৰটোৱে আজিলৈকে এইটো দৰমহাটো আজি 12 মাহ, 13 মাহলৈকে নোপোৱালৈকে এতিয়াও ভালেমান মানুহৰ আছে, আমাৰ নিজৰো তেনেকুৱা পোৱা নাই। সেইকাৰণে পইচাৰ কাৰণে অসুবিধা, প্ৰব্লেম হয়, সিহঁতৰ কিজানি চিকিৎসাও কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে সিহঁতৰ ফেমিলিটো মানে অলপ অসুবিধাতে মানে ডেথ হৈ গৈছিলে আৰু। সেইকাৰণে আমি চাব আহিলোঁ কেনেকৈ কি হৈছে। চৰকাৰৰ পৰা আপুনি ডিমাণ্ড কি আছিলে? আপুনি চব গ্ৰুপতে আছে আৰু আমাৰ ডিমাণ্ড কি আছিলে? মানে হৈছে, কৈছে মানে আমাৰ অতি সোনকালে মানে যিমানটো পাৰে আমাৰ চৰকাৰক জনাওক যে আমাৰ দৰমহা, জলমিত্ৰ যিটো দৰমহা, এইটো সোনকালে মানে মুকলি দিয়া মানে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Laso mo pen neli korte lo neli mulo lapen choklem bang ma alang mate kethanlo. Lasi ahok lo, longle ke longle binong nelitum ta chinidun. Keklem ke ningkan pho bak ke dokok thai lo ta. Lo mo pen salary dormoha puta longledet pusi alang kethanlo, nelitum ta chinidun ahok lo mo ke. Longle ajoine masi nampu, longle pen ma nam alangli achor, alang achor abang ke pu lone pulne ma dam iji lasi kelang imo ajoine ma. Pirthe tangte unang pu. Ana sorkar atum rapji ma rapre ma lake. Nangtum kadokave, nangtum la media atum sob kete cherap cheri pen nangtum le nangthan pidun noi pusi neli, pusi an ye thek lo.